Kallid staarid, nagu te ehk teate, on meil naljasaate. Komöödia tähendab naljategemist. Üldiselt ma ütlen siia lihtsalt repliigina vahele, et mina ei ole tulnud siia väga nagu nalja tegema. Aga see on lihtsalt see on minu arvamus. Ja. Kahju kuulda, sest just nalja teil täna teha tulebki. Kas sa, Herbert, muidu ikka nalja teed ka või? Ma parem kui sa ei küsi praegu, sest et ma võin vastata sellele muidu. Ja seda sa ei taha, eks ole. No selge, nii, ja hästi. Nii selge kui olla saab. Täna siis tuleb teil iga ühel rääkida anekdoot. Täpselt 30 sekundit. Kas ülesanne on arusaadav? Herbert? Kõigi peale on 30 sekundit päev. Või igal ühel? Ei. Igal ühel on 30. Ja. Selge. Kõigil selge? Ja. Nii. Ja nüüd läheb lahti. Arvestage, et see on teie viimane võimalus päästa ennast välja langemast. Nii et olge naljakad! Metanooli Tehnotšuk. Ei, Pline, okei. Okay. No vabandus. Siin on kergelt, ütleme, halb vaib praegu. Ma panen hea vaiba maha. Tak, nii, no, vabšie! Pline, aba! Aba! No, vot! Tulete nii. Minu vaiba peale, kohe teine asi, vot. No nii, davai. Olete valmis? Metanooli Tehnotšuk. Vot see on ainult minu esnimi. Minu tegelik nimi on Metanooli Tehnotšuk Norris. Yeah! Metanooli Tehnotšuk! Ja, aitäh! Ai, davai! Ja, aitäh! Nii, ja järgmisena Javier Jesus! Well, nii Antonio Bandera and Pablo Picasso seri Higuma sauna mi oh Antonio oh Pablo Picasso surrealista. Aitäh, Javier! Järgmisena Kaja Lood! Ühel kalamehel oli niivõrd madal laki, et ta sai süüa ainult lesta. Selles mõttes, et lest on nagu see lapik kala. Aitäh! Aitäh, Kaja Lood! Rau. Suusi Vesi! Mina! Oho! No nii, Tiit, mängi kaasa, eks ole? Hästi! Nii, kop. Kes on? Ilu. Kes, mis? Mis ilu? Ilu etanool. Aitäh! Eksmees! No kuna naised on üks suur nali, siis ma lasen enda naisel selle ära rääkida. Tähendab, on kaks karu loomaaias. Üks on loomaaias. Ma rääkisin selle pointi just ära, et on loomaaias. Kurav, naine! Ja, aitäh! Aitäh! Herbert Wing! Oi, herru! Ma ei tea, kas ma hakkan siia vaiba peale. Jaa, palun astu. Tõmbate kurat vaiba alt ära mul. Niisuke lugu võib olla. Nii, oled sa valmis? Mis sa põrutad? Tähendab, kodukandist on see lugu, tõsi sündinud lugu, on see, et politsei peatas auto kinni, juht pidas kinni, lasi klaasi alla, politseinik astus ligi, juht küsis, kus sa tahad minna. Politseinik, kes on midagi aru, ütles, et ma ei taha kuskile minna, aga mis sa kurat hääletad siin siis? Aitäh! Hele Laks! Ostes paari saapaid, saad kolmanda tasuta. Aitäh!